Gobrau Tir na Nog 2020. Rhestr fer Cymraeg cynradd. Genod gwych am merched medrus. Medi Jones Jackson. Beth yw dy enw a sut nes di ddod yn awdur? Helo bawb, yn enw i ydy Medi Jones Jackson a fi ydy awdur y llyfr Genod Gwych a Merched Medrus. Mi ddoes i'n awdur oherwydd bod gennau hogan fach ac ni'n teimlo bod hi angen dysgu lot mwy amdan ferched o Gymru a dyna ddim llyfr tebyg allan yna ar y pryd, stori gwreiddiol sy'n sôn am ferched o Gymru just fel hi ac yn eisiau sgwennu rhywbeth iddi hi ac i'w ffrindiau hi i ddysgu amdan ferched o Gymru a pa gyfraniad maen nhw wedi wneud a beth sy'n gwneud nhw'n ffantastig. Sonia chydig am dy lyfr a rhestr fer Tir na Nog. Mae gan y gwych wedi bod allan yn bron i flwyddyn a mae'n ddetholiad o 13 o ferched gwahanol o Gymru. Dwi'n meddwl sy'n ferched ffantastig ac sy'n angen ac yn heiddi fwy o sylw na maen nhw wedi bod yn gael. So maen nhw'n gasgol dy ferched hanesyddol a cyfredol ac yn dysgu plant bach Cymru heddiw just fel chi am bobl sydd angen mwy o sylw. Beth nes ti fwynhau fwyaf a lleiaf am sgwennu llyfr? Be ond nes i fwynhau fwyaf amdan y profiad o sgwennu Genod Gwych oedd gyd o'r gwaith ymchwil oedd yn mynd mewn i bob un merch. So mae bob un merch yn cael dwy dudalen a fyddwch chi'n gweld maen nhw llawn ffeithiau gwahanol amdan y merched ac amdan pethau eraill hefyd. Ond oedd hynna'n lot o waith a nath o gymryd oriau a dyddiau ac wythnosau i fi i gael gyd o'r gwaith yna gyd at ei gilydd. Ond mae'n golygu bod y llyfr yn jam-packed efo ffeithiau diddorol a lleirig. Pa mor hir oedd y broses o cyhoeddi'r llyfr o'r syniad cyntaf hyd gyrraedd y siopa llyfrau? Mi ges i'r syniad am sgwennu Genod Gwych gan fy merchu Anes, da bod fi eisiau sgwennu llyfr iddi hi, ac yna gymaint o lyfrau eraill gwahanol yna yn Saesneg ond dim byd ar gael yn Gymraeg. A wedyn nes i gysylltu â y Lolfa fy nghyhoeddwyr e, ac o'n i'n lwcus iawn y fanna bod nhw'n really brwd am y syniad. Wedyn nes i sgwennu chydig bach yn ben nisio wneud yn y llyfr, e-bust o hwnna draw, oedd y Lolfa yn brwd i symud ymlaen hefo'r syniad, ac eisiau hefyd grant gan y cyngor llyfrau i gael sgwennu'r llyfr, a dyna, ar ôl misoedd o waith ysgrifennu a gwaith ymchwil yn benodol hefyd, dyna sydd ath y llyfr at ei gilydd. A na i ddeithio chi, dos y ddim teimlad mor neis a gallu gweld llwyth o'ch gwaith chi a dal o yn eich dwylo chi. A dwi'n cofio pan ddoth y llyfr cyntaf wedi cael ei gyhoeddi i'r tŷ. Oedd yn teimlo ffordd yn odolig, oedd o'n rili yn. Beth oedd dy hoff lyfr yn blentyn? Fy hoff lyfr i o fy mhlentyndod oedd Ben y Garddwr a Straeon Eraill gan Mary Vaughan Jones. Mae o'n glasur o lyfr a dwi'n caru fo gymaint a mae gennau dal o 30 neu rhywbeth o flynyddoedd wedyn. Mae dal gennau a dwi dal yn darllen o'i plant fi heddiw. Oes well gen ti sgwennu ar gyfer plant neu oedolion? Gan y gwych dwi'r llyfr cyntaf dwi'n gyhoeddi a dwi'n sgwennu a mae hwnna fel chi'n gweld yn benodol i blant. Mae gennau lot o syniadau eraill am llyfrau i blant a hefyd llyfrau i oedolion, so gwylwch y gofod yma am bennill ddod allan. Lle fyddi di'n sgwennu fel arfer? Dyma lle dwi'n hoffi sgwennu. Mae gennau swyddfa bach i fi'n hun. Felly dwi'n dod fyny fama i sgwennu a cael chydig bach o lonydd. Sgen ti gyngor i rywun sydd eisiau sgwennu stori? Ewch amdani. Na i fod yn onest efo chi, dwi ddim yn dda iawn os y llafu. Dwi'n cael traffel treiglo hefyd. Ond chi'n meddwl beth, mae gennau llwyth o syniadau ym mhen a nes i jyst penderfynu diorot mynd amdani y diwetab a roed eich syniadau ar bapur. Ond y tri peth ydych chi angen, papur, pensel a dychymyg. Wedyn, y job cyntaf, y tip cyntaf ydy just ffeind y gofod a dechrau sgwennu. A ddech chi'n gwybod be'n i ddod ohono fo?